Ripoti limene ndithu atulutsa a Commission of Inquiry amene amafufuza za ngozi ya kuchikangawa imene inapholemezeka Vice President wa dziko lino Saulos Klaus Chilima komanso amalawi ena 8 yafotokoza kuti ayi boma linatenga ndithu ndalama kupereka ku zipani zotsutsa zosiyanasiyana kuti zigwire ntchito zosiyanasiyana pa maliro aolemekezeka a Vice President a Saulos Klaus Chilima. Ndiye lero pa Nyasa Voice Box a Edward Kambanje akufunsa kuti ndalama zimenezi abomawa amazipereka ku zipanizi kuti zigwire ntchito zotani ndipo amene adasayinira ndalama zimenezi anali ndani, komanso iwo akufuna kuti amvetsetse kuti ndalama zimenezi mmene zimaperekedwa ku zipani zotsutsa bomako kunali kuti kalondolondo wake kuti ntchito zimenezi ndalamazo zagwira ntchito zake zoyenerera. Nde mafunso amenewa ndi amene akufunsa ndithu Edward Kambanje lero pa Nyasa Voice Box, komanso iwo abweranso ndi nkhani zina zosiyanasiyana zimene akufuna kugawana na Malawi lero pa 18 December 2024 pano pa Nyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji amalawi anzanga, kulikonse kumene muli lero pa 18th December 2024. Ine Comrade Edward Kambanje ndimafuna ndithokoze inu amene munathandiza kuti ndithe kufika ku bwalo la milandu dzulo pamene ndinayitanidwa kuti ndikaonekere mu ina mwa nkhani zimene ndikuzengedwa. Mukumbukira kuti dzana ilo kunatuluka notification imene kuti ndikufunika ndikaonekere ndipo nkhani yoyenda bwino. Nzathu mbali zinazo sanathe kufika ndi maumboni ena, ndiye zimene zinapangitsa kunena kuti tsikulo liunikiridwe molingana ndi amene akutiyimira ku bwalo limeneli. Anapemphanso bwalo kuti afulumizitse za nkhaniyi kuti tsogolo lake lidziwike, chifukwa tikumaononga ma resources ambiri kuchoka ku Blantyre akupita ku Lilongwe kukayankha milandu imeneyi. Mukukumbukira kunena kuti nkhani izi zilipo zambiri zosiyanasiyana koma nkhani zake zimaoneka zofanana. Ndiye sindikufuna ndiyankhule zambiri mu nkhani zimenezo, koma ndimangofuna kukudziwitsani makamaka ino amene munatengapo gawo kuti izi zili choncho. Andi tidakali konkuno poganizira kutinso tinali ndi plani ina imene tili ndi zochitika kuma coalition ndi anzathu. Tinali ndi lingaliro lokapereka petition ku parliament yokhuzana ndi kuchotsa mtsogoleri wa dziko. Maka pa nkhani imene ife tidawunikira ndikuona kunena kuti pa zonse zimene zikutivuta mdziko muno, kuyambira kusowa kwa mafuta, kusowa kwa chakudya, njala yosatha, mavuto business osayenda, zinthu zambiri, kusowa kwa ndalama zakunja, kusakhazikika kwa chuma chathu, kulephereka kwa ulimi, kulephereka ku zithandizo za kuchipatala, mankhwala, zonsezi, kuvuta kwa kayendetsedwe ka National Registration Bureau, kukanika ntchito yotenga ziphaso, yopanga ziphaso za anthu, kusamva kapena kuti arrogance imene kuchoka kumeki. Zonsezi tikuona kuti gwero lake lenileni ndi utsogoleri, kuti president amene alipoyo ndi president uja kuti ali pa mpando koma sakudziwa chimene akuchita. Ndiye zambiri ukakhala kuti uli pamalo koma you don't know what to do. I think these are the result of that. So tinawunikira kunena kuti timafuna tikasiye petition imene mawa lachinayi pa 19th. Ndiye dzulo ndinali ndi misonkhano ina ndi anthu amene tinapanga nawo arrange kuti kodi tikuchiona bwanji, andi tinachiyesera chamwayi kuyankhula ndi atsogoleri ena ku parliament, kuphatikiziraponso ambali yotsutsa boma komanso ku office kwa speaker, kumene tinamva kunena kuti parliament is rising on Friday in the morning, akuchokako lachinayi lachisanu mamawa. Ndiye kuti ife tikapereka petition lachinayi, anthu amenewa ayisunga ngati adachitira nthawi ija tidapita ndi petition yokhuzana ndi zaunzika, ngati prerequisite for one to vote. If you recall, tinapita nayo so petition major koma adakayika ma office mwawo kufika na lero sidakambidwe mnyumba ya malamulo.
zifukwa zake ife sitikuzidziwa. Ndiye chimodzimodzi iso tinaona kuti ikhonza kukangokhala chifukwa kupanga lies on Friday, ndiye kuti tikhalabe tikuyembekezera. Ndiye timagwirizana kunena kuti can't we weigh on the other options, kuti sitingapange chiganizo china chokuti tithandize kuti zimene ife tikufuna zitheke. Ndiye tikuyang'anabe gawo limenelo kuteroko lerolo mwina ndi pamene tikhoza kudziwa chitsogozo kuti kodi pamenepa tipange plan yanji kuti zolinga zathuzo zikwaniritsidwe, chifukwa sibwino kuti tipange chinthu chimene mwina sichitipatsa malizatsi mwachangu tikhale tikudikirira. Ndiye tikuyang'anabe za chimenecho, chifukwa ndinafuna kuti ndikudziwitseni chifukwa mwakhala mukuona tikulemba makalata ndi zina zotero kufotokoza kusakhutitsidwa kwathu ndi mmene dziko lili kuyendera. Pali nkhani inanso imene ndimafuna ndipangepo comment, nkhani yokhudzana ndi chithandizo chimene chidaperekedwa nthawi ya zovuta pa 10th June 2024 atatisiya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Kwapezeka kuti pamene amawerenga ripoti yaposachedwayi imene yabweretsanso mafunso ambiri kuposa mayankho kwa Malawi amene amayembekezera mwachidwi kuti mwina mwake ripoti imene ibweretsa zoona zake zenizeni, koma sizinatero. Ndikuzabwera ndi mafunsoso ochuluka kuti kodi zidakhala motani. Amalawi atakakhalabe ndi mafunso, ndiye ndikukhulupirira kuti koma kutsogolo kuno anthu adziwa choonadi. Zipani zina zidalandira ndalama kuchokera ku boma, koma ife timadabwa kuti kodi boma lidafunsa ndani kuti lichite zimenezi, kodi amene anapanga authorize zimenezi ndani. Chifukwa tikaona bwinobwino ndalama zokwana 160 million zimene zidaperekedwa ku zipani zosiyanasiyana, makamaka zimene zili mu Tots Alliance, ife tikuona kuti pakufunika kauniuni wa mmene zidagwirira ntchito ndalama zimenezi. Komanso kodi zidaperekedwa ngati chipepeso kwa zipanizo, kodi zipanizo sizidakatheka kupita okha kumaliro kuyuza ma resources awo, kodi azipaniwa adachita kupempha kuboma kuti alandire ndalamazi, kodi zinali ngati kuti mwina mwake kuazizirisa kapena kuapha pakamwa kuti asayankhule china chilichonse koma angokhala kuti akuchita zakumaliro. Kodi mmene amazigawira ndalamazi amazigawa based on what kuzipaniko. Ndiye ife ndiokhumudwa, komanso ndinene kuti titulutsa statement imene tikufuna accountability following the disbursement ya ndalama zimenezi, kuti kodi amene amenera kulandira chipepeso kapena amene amenera kuti alandire ndalama zonga izi anali ndani. Pa budget imene tikuyimva yonse amaliro izi zokha timaziona kuti sizidayende bwino, ndi zimene tinafunika kuti tiunikire bwinobwino. Ndi chifukwa chake tikufunanso kuti azitsogoleri amene analandira ndalama zimene zichokera ku zipani zotsutsa boma akhale accountable ku ndalama zimene analandira, atifotokozere kuti adagwiritsa ntchito yanji. Komanso tidziwe chifukwa amene wanda amene tikuyembekezera kuti akhoza kudzakhala azitsogoleri mtsogolo, ndiye ngati sakukhala accountable pano ife zitidabwitsanso kwambiri, kuti ndiye kuti tidzapitirira kukhala tikudandaulabe nkhani zokhudzana ndi ndalama kapena chuma. Nkhani imeneyi tibwereranso bwinobwino ndi kuyiunika, mukudziwa kuti pali zambiri zimene zikumabwera. Komanso ife talemba kalenso statement yopanga refute report imene atuluka ija kunena kuti sikupereka chithunzithunzi kapena sikuyankha mafunso ambiri amene Amalawi anali nawo, chifukwa timafuna maumboni ochokera mbali zonse. Koma taona kuti kalata imene ija kwambiri ikupanga blame anthu amene lerolo they are deceased sangathe kuyankha paokha. Mukubwera zina zokuti zikhonzanso kukhala ngati zikuyipitsa anthu amene adatisiya kale, makamaka kutengera mukadaulo umene adali nawo kapena judgment yokhudzana ndi weather, kumangoyamikirano zimene mtsogoleri wa dziko adachita. Ndiye tikuona kuti ripoti ija yaphonya zambiri zimene zimafunika kuti zichitike kapena anthu amayembekezera kuti amve. So now going forward tikufuna kuyamikiranso kunena kuti taona posachedwa pakuti mafigures ayamba kutuluka amene anthu alembetsera,
komabe mmenemo mu statement mutikumva kunena kuti mafigures kuchokera ku Malawi Electoral Commission akhoza kusintha kutengera ndi anthu amene adalembetsa kawiri. Ndeti kumadabwabe kunena kuti kodi system yawoyi ndi system yokuti ikumatenga masiku angati kuti udziwezo kuti munthu uyu walembetsa kawiri. Komanso system imeneyi sikutha kupanga detect kuti munthu uyu wapanga register twice pompo kapena ndiyodikira kuti masiku angapo kuchita kudziwa kuti anthu awa alembetsa kawiri kapena zikumakhala motani. The system yokuti sikutha kupanga detect error like that, ndiye zikuperekanso chiopsezo kunena kuti kodi ngati kutakhala kusintha kotereko kokuti sitikudziwa bwinobwino kuti kaununu wake akumayenda bwanji. Is it a failure of the equipment to detect those registered twice kapena zikukhala motani? Ndiye inu mukudziwa kuti makalata ambiri sotalemba kupita ku Malawi Electoral Commission, koma akafuna kuitana amaitana anthu amene sadadandaule, amaitana anthu azibusa kuti anali kuchali chango khala kusiya anthu amene analemba makalata kupitisa kumeneko kufunsa. Muona kuti tafunsa ndife a consent citizens of Malawi, koma pofuna kuyankha amaitana azibusa kuchokera ku Mzuzu, kuchokera ku Blantyre kupititsa ku Lilongwe, kungoapatsa ma transport. Akayankha gulu lina osati amene adandaula kuti kodi izi mukuziyendetsa bwanji. Ndi chifukwa chake takhala mowirikiza kumadandaula bungwe la MEC kuti sili kutithandiza mu zambiri. Kani zimene zilipo zambiri zimene mafuna tumikizane, komano update chabe ndi imeneyo imene mafuna ndipereke. Komanso zina going forward tikhalabe tikulumikizana kuti kodi tiyende motani. Thank you so much for listening. I wish you all the best today and days ahead. This is The Citizen. Thank you.